Insenerist poeg Kalle abikaasa Selmaga, kes on kunstnik. Tütar Maret ja tema abikaasa Peeter, kes on igal näitamise valinud. Ning veel vannarine poeg, spordimest treener Tõnu. Teatmisi ma lepime kokku.
kes meist homme hommikul roolis? Loomulikult sina! Oo, ma tänan suure usalduse eest. Aga sa ei lähema tähe kära kõik, mida jääd. Meil on hea. Võime sinuga võtta nii, et maa on must. Meil on kuni pole. Ma olen kuulnud, et välismaa pidi müüdama sellise takette, mis võtab ära alkoholi lõhna ja joobe seisusti. Kiiruta on mulle, las saadab parast. No mulle jõuab ka kõike, meid siis varustada kõige. Esialgu varustame ennast ise kõigega, mis vaja. Välja arvab raskumistableti. Üks null vaike kasud. No kohe tunned, et istud omade keskel. Nuple ikka. No jah, lapsenad ei saanud magusat suhkurtega midagi. Nüüd hambad jäid terveks ja nüüd on üksteise kallal siin hammastega juba. Kuule koos, miks sa sõid? Ei tea, annab, et edela võitu natuke näitus jästi kahli otsas, aga no küll ikka saab. Väsi kannad väriseb, no aga saab. Sinu äpeli saab võtta söö usikaga. No, ega me kõik lihtsad inimesed siin koos. Kes see seal selle viistuse lõuaga siia laudrannale vaatab? Tahaks nagu siia sülitada? Eks ta selle kunstniku sugulane ole, kes on tulevaste põlvkondadele järgustatud? Juba kaks tund, Marjeti kasus. Küüdneed! Siin kurust raada ähtusada! Küll me näeme kõik ajal kui sugupõlv, kes on nii-öelda kiiresti selle uute tingimustel on kohanenud. Kas meie isa lihtne raudteelane oskas omama nimistada? Teate isegi, amisid rääkida, silmaga kõik näha. Võtame tema mälestuses ka. Kelle tuleks midagi selle vastu olla? Võtame! Võtame! Kavai! Oh, kes soovib meie autot osta? Ole nüüd mures. Jätme kord paast on jälle mina. Kord peab olema. Teadmees, kui ma nüüd oleme siin kõik nii-öelda esimese nälja kustunud. Ja mõtted ja hinge kõik valmis kappinud, siis nüüd on võinud aga üks kultuurne meelelahus. Tõnu, sa laula meil õige midagi. Käi põrru! Tõepoolest kuulsid, et sul olevad suur repertuaar. Jätke mind rahule! Poistlased paluda, kunne oma väärkus. Tuli ju endal mees väitleja. No, minu mees on ikka selline dramaatiline talent, aga see siin on kerge saanud. Kuule, Tõnu, sa tõepoolest võiksid ikka minu laulida küll. Tõepoolest selle eest lubaksid sul kõik oma napsid ära juua. Sest olen nõus. Tõnu, aga kindlasti meil olukamad tänapäevas ja kaasaeksid. Ei, muidugi. Meil kuule, selle tarin on üks see keel puudu. Käi ka! Aga inimesed, see on keel. Nende filosoofia. No, oli
on ikka kena laul küll sünnipäeva lapsele. Varsti oled ussiroog. Ussiroog! Anna mulle andeks, Tõnu, aga minu jaoks oli see laul küll nagu natukene siukene, liiga moodne võibolla. Ma arvan, et see ei põeldud ikka sellisele peenevale kõrnikule. Aplausi ei annud, tähendab meil olnud siis peenevad publikud, ei olegi vaid. Ja teate, on tulnud ettepanek teha jälgmine käib. Joo. Oota, nüüd on sõna mennud. Jaa. Kullad kesed, mis minul siis nüüd? Aga mennud. Oled sa unustanud, mida sa sünnipäevapeo kutsele kirjutasid? Oma lapsed on ainult naisi, mitte kedagi ole.